Hello, nabonun. Paul Kuki Vlog channel khan lim kit in tunia hi ina kihoulim khom ding uva kadei chu, tua U Keng ne ho hin itobanga hi eimite eisinmo uva, itobanga hi einoise u ham chu, chulang thu chu dong sei inge katin, chuban le point nina dinga chun comment phalou tahtah hi kamu jingin na, chu thu chu toh khan seikhop ding hin. Amasapen in tuchung U Keng ne hon ilou mun, ahilou le ikom avel bona hi eiumtu vel u hitauvin na, Milong ho hin tua kholen tahtah sem ding amaho hi plan neitah thil abol ding dong katahsan in na. Athilbol u hi hoitah in gel un lang, hoitah in ve leu chun thil khat vang alungthim ahilou le thil khat vang abol ding uva kisa ahiuvin amaho hin. Chijeh a amaho hin eimi area ho sese khu tua ga kive, ga sei dingin Kangpokpi area lah khu hita khu abona khu hita aumtu tobang hitan na. Chu khu thil khat hung soh thet le laiya eimi acheng ho khu anop phat phat le hui jeng thei ahiuvin na. Kichat man ahilou le khat mana kasei ahipoi, chu kaga seilo nom te. Mite lungthim hi itobanga kichem u ham, itobanga lungthim neitah thil abol ham ti hi eiho hin ichen khompi te ho hi alungthim u hi ihet thei lou u ahiuvin na. Hijeh chun tobang lamkai a hin Milong ho vang hon, amaho tulai hi iti diham, ahung gulau ti diu ham, ZUF te hi na. Amaho hi, eiho lah hin ahung suse dehset kit tauvin. Nikhat niang chun lang pahcha lei lou bol ho chu kei jong ka support ding ahipoi na. Pahcha lei bol ho ka support poi, thengteng kisei le. Chuho jeh tahtah hi min, eiho hi eisinmo uva, eiho hi narco terrorist eiti jing uva, ahile eiho la ikipathen mi sasa, ikipathen a kipathen mi sasa na. Ahivanga ipathen hetlou kit dan dan a chu asei ji bei jeng hi na. Tulai hi ga kisei dinga hin mi thudih ahilou le mi thutah sei ding hin vai apoh thei lou hita. Ijeh inem itile mi thudih ahilou le mi thudih lama vaihom kiti ho hi koimacha mu nom chang lou, koimacha vet nom lou. Chijeh a mi thudih ho koimacha mu nom chang lou ahiuvin na. Chijeh a hi inam sung ahilou le igam sung hi khangtou poi kiti jong le kajou lou ding ahiuvin na. Tua hung hi ve leu sin jo tile Milong ho khun itobang tactics ahin man uva hi, eiho hi ilo lo ahin at uva diu, ahin at diu ham ti jong ihet lou ahiuvin na. Hia Milong ho hin ipi dia Meitei pao a ga kisei le, ichil inau ati ti vang khu, chong khu, akama bou ichil inau potsah u ahiuvin na, alungthim uva khu, Kukite hi iti bol le veng, iti bol le veng kasugenthei diu vem, iti bol le veng kathat thei diu vem ti lungthim nei ngen cha ijeh ivei a ho hi eithat ding eiman ding sa kigo jousa gem ahitauvin na. Hinla eiho hi iti ti ding ham. Eiho hi gal ibol bol vang gal bol ding te ahilou hi. Hijeh a hi gal kiti hi chi akichai teng le vang gal kiti hung bol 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 doh pou te. Gal ibol laise uva hi inam, i society sung hung khangtou thei lou ding, chuban le inam sung hung khangtou thei lou. Ajeh chu mi pangkhom thei lou te hijeh uva hi inam sung ahilou le i society ding hi khang thei lou hi na. Milong ho khu ve leu chun, aleiset agam lei khu ve leu chun, pa jeng jin, eimi ho khu ahilou le eimi chen chen na chu ve ve leu chun, koi pa mala la, imacha pa jou ji lou hi na. Chong hi ga kisei le, eiho hi iti ti tham lamkai mitmo hi tadem ahilou, mipi mitmo hi tadem vang chu seida kho ding katin. Chulai kaga sei nom pen chu imacha dang hipoi. Tu chunga ZUF ten kani le bol mi eiho jong mi gam sukha a iga bol jeh uva chu amaho jong tobanga chu hin bol thei ahiuvin na. Eiho hi imo jiuvin. Eiho hi kithem chan pou te thengteng ga kisei le, ithilbol hi apha khat cha umlou hi na. Mi gam mi thil naga bol chu kon ba i in hilou le ilou bu hal da dong kei jong la kahal le na thengtah. Igam min bon tua bon, tekahna bon, min in lhang ahilou in sah ten igam neo khat hung keh da lai le bon, sat lih ding ahilou le in halpi ding kigon nalai hi ne. Tobang chu hi nalai mi lei ahilou le, mi gam, mi leiset ding katoh kha kha pou tin. Jo teng le eiho ipao jou louna ding beh hung hi ding hin na. Chan chu hin chu thu a chu ka ga hol chu ban le comment, nikhat ni a Pastor Solal live ka bol na hin, mi khat hin comment dan hi, ka iti ti tham ka ngai nom hi in na. Lai hang hi screen a hang kan tha doh thovin. Pathen thu na sana chu nang, ipi pi na bol doh da ja mo na sana ong lai hin ho in na lai ve lou chu na het soh kei ding hi vin na. Eimi te chu hiti chu hi jeng vin na. Pathen ho iti vang mai Pathen ho khat cha um lou, Satan ho ngen chang hi ve. Ajeh chu Pathen thu i kap doh jong le, na jang chang chang na bol ham kiti nalai hi na. Tabang bep seu chu hi nalai min mi khangtou lou te, Pathen he lou te, Pathen jana nei lou te hi kit nalai min. Hiche jeh a hung hi eiho hi, i thilbol lam jouse success lou, chuban le UT hi tah tah hilou le ipi hi tah tah. Chu hung hi, na ngai jong ngaiset da uvin lang. Politics a i nei ngen chang u hi na, mipi ho politics a i peichat mai, i pei ngol leng u hi tauvin. Lamka, pam, min, i thil tup mu chu i mu thotho diu hite. Hoilai kin um na mo mo nei va, i mu thotho ding u hi. I ti jing u ham, chong mipi hi lhem lhem tapou tiuvin na. Mipi hi lhep hai taute. Mipi hi lhem lhem tapou te, haosa hen lang, koi hi jong le, mipi hen lang, ahilou khochaga lhem lhem tapou te, theng teng sei nom e. Ei le ei kikah i kilhep lhep vai pi ka no center a kona bon, Kuki te chu thil thum chu imacha kipe lou ding, Manipur ke thei lou ding min tia. Hoi ta le soi in an ne hoi, chilai ka chu hoilai chu eiho i kinep sah sah nalai ham ti chu lungdon na tah khat hi in na. Nangho nang, na lungdon ahilou le, nangho nang, na het uva le nan post kei ima lunggel tah kan sei in, nangho vang ipi na gel diu ham ka het lou he. Chan thu kihoulim nau chan chu nga tang kati na chu, seisao ong leng, na ngainom lou tah tah ahilou le, na ja nom lou tah tah khan khet doh sang chun, hichan hin chai tang kati. Kipa umin, tulai video hi, thu le la ho hi, Meitei pao le doh kiti lang hi khan, ti tham tulai thuboi la boi um lou jeh a khan le doh thei lou hin tin na. A um kit te lang khan le doh thotho ding te, um lou jeh a tulai hi video hi sem ka sem ji lou hin tuni chu, chi thu a hi neo khat ka lunggel ka sei nom jeh a chu khan sei hin kipa umin, ka channel a ngailu jouse nung eina support jing ho jong kipa thu hung sei in chuban le, tu chan a ka channel eina vetpi ho jo, ahilou le, eina view pi ho jouse chung kipa thu bel bel khan sei e. Ahijongle tunia video i ga sem thei, video chomcha i ga sem thei u chu, hichan chu tan tin, ka sei hel, ka sei vah lou ma le Pathen min in kingaidam taute. Ahijongle nabon un damsel tauvin o.